Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma ɛzizen anda ma tellam, anṣuf yes-wen irkul, amecṭuḥ ameqqran ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-qqareɣ u as-d-ɛawdeɣ ass-agi i d-nettas ɣer dagi, akken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara ɣ-d-yini daɣen ass-agi. Ad iniɣ anṣuf, tanemmirt i Ɛli, mreḥba yes-k ɣer dagi, ɣer tedwilt-agi. Tedwilt-agi atan tuɣ tanumi. Tanemmirt a Dda Yidir, walakin ferḥeɣ aṭas, tura uɣeɣ tanumi, kul tikkelt, nettemsefraḥ. Nettemsefraḥ, ad nsas akka meqqar, ad nettmeslay, ad nettqeṣṣir, ad neḥku, ad nettẓalla, nẓall, akkagi, ad nsawi tiktiwin-agi, nḥekku-d ɣef tmurt, acu yeḍran, acu ur neḍri ara, nẓalla ɣef watmaten tisetmatin. Amin, amin. D ayen yelhan, d ayen ɣef i d-yessiwel Sidi Ṛebbi, i wakken ad nḥareb di tẓallit, i wakken s lebɣi n Ṛebbi ad nwali tafrara. Ṛebbi iqeddec, mazal ixeddem lecɣal-is ɛzizit akkit, tani yettnernay, mkul ass zzyada ɣer tmezgida-ines, irennu wid yettsellik, yettsellik mazal ɣer wass-a, imi Sidna Ɛisa, am wakken i d-yenna deg wawal-is, ur ibeddel ara. Akken i yella iḍelli, i yella ass-a, ara yili azekka, ur yettbeddil ara. Yettbeddil ara, jamais. Jamais, akken, jamais di. Ihi, ma ulac aɣilif, ad nqeddem tadwilt-agi i Sidi Ṛebbi di tẓallit. Ya Baba-tneɣ igenwan, nettɛenni s yisem n Mmi-k ɛzizen, i wakken ad d-terseḍ ṛṛeḥma-k fell-aneɣ irkul, ɣef lxedma-agi, ɣef wawal-ik, ɣef watmaten tisetmatin i d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Barek awal-ik ɛzizen, barek leqdic-agi i nesseqdac s uɛawen n Ṛṛuḥ Lqudus. Numen belli awal-ik i nzerreɛ, i tzerrɛeḍ ya Baba Ṛebbi deg wulawen, numen belli ad yexlef, ad yemɣi, ad d-yerr lfakya, lfakya yelhan, ara k-iɛeǧben, ara yesferḥen ul-ik, ya Baba-tneɣ igenwan, s yisem n Mmi-k ɛzizen, amsellek-nneɣ, Sidna Ɛisa. Amin. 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 Ihi, a gma Ɛli, ass-agi, aql-aɣ nuɣal-d, ass-agi nehder ɣef wayen iɛnan akken tamsalt-nni umidag, anda yettwasemmer Sidna Ɛisa. Amidag d ayen yesɛan lqima tameqqrant, zemreɣ ad d-iniɣ, ula d, yeɛni, d aɛdaw, tinezmar n ṭṭlam, cciṭan, aṭas i yewten, bɣan ad sxerben asfel-agi, ayen ikemmel Sidna Ɛisa ɣef umidag. Lameɛna amidag, zemreɣ ad d-iniɣ, am wakken i d-yenna Bulus, yenna-d d ttebcira umidag d lehbala ɣef wid ur nettamen ara. Ur zmiren ad qeblen. Cciṭan, ma as-d-adreḍ idammen n Sidna Ɛisa, ma as-d-adreḍ asfel-agi, mačči d ayen i yezmer ad yeqbel, ad s-d-isel. Ihebbel deg wayagi. Akka daɣen di ddunit, ttbecciṛa ɣef wayen ɛnan amidag n Sidna Ɛisa, anda mmaren idammen-is, d ayen yellan d lehbala i ddunit, lameɛna nekni yumnen s wesfel-agi yeddren, tella d tazmert-nneɣ, s yis, s umidag-agi i ɣ-isellek Sidi Ṛebbi, d idammen n Sidna Ɛisa i aɣ-yeṣfan, i aɣ-yessarden, nuɣal d izedganen, i wakken ad nekcem ɣer leqdic n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad k-asiweḍ, tura yakan uqbel ad nebdu leqraya, amek, yeɛni, ay d-thedreḍ kra, ad d-tiniḍ kra i wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, amek i tettwaliḍ kečči amidag, amek, yeɛni, i teddreḍ, yeɛni, tamsalt-agi umidag di tudert-ik, Ɛli? Amidag yettwaḥqer, Dda Yidir. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, deg ugdud-nneɣ, amidag am akken ur yesɛi ara amkan, yeɛni, lukan, yeɛni, ad d-tbeggneḍ akka amidag, neɣ ad d-tmeslayeḍ ɣef umidag, neɣ ad twaliḍ akka amidag, akka, ya lɣaci ad k-d-neɛlen, neɣ am akken regglen fell-as, am akken, yeɛni, lḥaǧa yessewḥacen aṭas. Ṣṣeḥ. Netta, amidag-agi, amidag neɣ la croix, acuɣer imasiḥiyen ils ont adopté, yeɛni, sseqdacen neɣ ssexdamen le terme-agi, neɣ, inek, amidag, akken i d-tenniḍ-id yakan, d ayen yellan d lehbala i widak yessnen, lameɛna d leslak n Sidi Ṛebbi ɛlayen i widak yumnen. Yumnen, ṣṣeḥ. Ilaq ad nẓer umidag, neɣ la croix i d-yemlal Ṛebbi akked lɛebd. Ṣṣeḥ. Yemlal-d Ṛebbi akked lɛebd s wesfel yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma d-nadder amidag, neɣ ad nini la croix, neɣ ad nefk lmeɛna-ines, zemreɣ ad d-iniɣ, Dda Yidir, mačči d lqerḥ, la croix. Lqerḥ, mačči d lqerḥ, yeɛni, i umdan yumnen s Lmasiḥ. Acuɣer? Axaṭer d leslak n Sidi Ṛebbi. Lukan ulac amidag-nni, lukan ulac asfel-nni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulac win izemren ad islek. Amidag yuɣal d lferḥ-nneɣ, yuɣal d leslak-nneɣ, axaṭer mebla amidag ur tezmireḍ ara ad taliḍ ar Sidi Ṛebbi. Dinna i ɣ-issemlal Lmasiḥ s leslak-is, s lmut-nni kat, netta yellan d asfel, d ayen yenɣa, yessemmer lǧessa-nni kat, ddnub-nni n talsa, n tecriḥt, yessemmer-it ɣef ṣṣalib, d ayen ur yezmir ara ad k-yeṭṭef cciṭan, axaṭer yessemmer-it, yeqbel, yessemmer-it netta. Mbeɛd, Lmasiḥ ur d-yeqqim ara kan deg umidag-nni, lameɛna ilul-d ass wis, yeḥya-d. Yeḥya-d ass wis tlata, yefka-yaneɣ tazmert ad nemmet yid-s, ad nennaɣ lǧessa-nneɣ ula d nekkni, yeɛni ad tt-nsemmer yid-s, ad neqbel asfel-nni kat yewwi ddnubat-nneɣ, akka, ad s-nefk akka ur nettɛac ara i lǧessa-nneɣ, ur nettɛac ara i ccehwa n wemdan neɣ n talsa, lameɛna ad nɛac i lebɣi n Sidi Ṛebbi. S lmut-nni kat i d-nemlal ak Sidi Ṛebbi. Am akken Ṛebbi yusa-d seg igenni ad d-tafeḍ akka la croix, yerra-tt-id akka daɣen, akka horizontal, ad d-tejmeɛ akk lɣaci merra. Mačči yeɛni d lmital akken i d-texdem akken i kat, neɣ mačči d timital, ad d-texdem kan akka lsin akken xeddmen wigad-nni nniḍen. Lmeɛna la croix mačči bac ad tt-id-iwehhi umdan, lameɛna d win i tt-ittawin daxel n wul-is. Yessnen lmeɛna-ines, yettɛac-itt ɣef leḥsab akken i d aɣ-d-iweṣṣa Lmasiḥ, nettdekkir-it-id neɣ nettmekti-tt-id, i wakken ad tt-nini lukan ulac Lmasiḥ, lukan ur neqbil ara Lmasiḥ, lukan ur neqbil ara lmut-is ɣef umidag, lukan ur neqbil ara amidag-nni, ur d-nettemlil ara deg Sidi Ṛebbi, ur tettesli ara, ur tettuɣal-d ara tasayt-nni kat. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Awal ɛli, tanemmirt a gma Ɛli. Bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ ma yella ulac aɣilif ad d-nɣer akka kra n tseddarin di Lenǧil n Luqa, ixef wis 23, ad nebdu si tseddart tis 33. D ayen yeɛnan ɣef wayen yeɛnan Sidna Ɛisa ɣef umidag. Mi wwḍen ɣer wemkan ittusemman Tiɣilt Uqerruy, semmren Sidna Ɛisa ɣef lluḥ. Netta d sin-nni yembaṣiyen, yiwen ɣer tama-s tayeffust, wayeḍ ɣer tama-s tazelmaḍt. Dɣa Sidna Ɛisa yenṭeq-d, yenna: "Ya Baba, ɛfu-yasen, imi ur ẓrin ara d acu i xeddmen. Ya Baba, ɛfu-yasen, imi ur ẓrin ara d acu i xeddmen." Iɛsekriyen-nni gren tasɣart ad ferqen gar-asen llebsa-ines. Lɣaci i ibedden dinna ttferriǧen, lmuqeddmin ttmesxiren fell-as, qqaren: "Isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is tura, ma yella d tidet d Lmasiḥ i yextar Sidi Ṛebbi." Iɛsekriwen daɣen ttmesxiren fell-as, qerrben ɣur-s, bɣan ad s-swen lxel, qqaren-as: "Ma d agellid n wat Isṛayil i telliḍ, sellek iman-ik." Ddmen-d yiwet n telwiḥt, semmren-tt sennig uqerruy-is, uran deg-s: "Wagi d agellid n wat Isṛayil." Yiwen seg yimbaṣiyen-nni ittusemmren ɣef lluḥ, ireggem Sidna Ɛisa, yeqqar-as: "Ma d Lmasiḥ i telliḍ, sellek iman-ik, tsellkeḍ-aɣ ula d nekkni." Lameɛna wayeḍ ilumm-it, yenna-yas: "Ur tugadeḍ ara Ṛebbi, kečč ittusemmren am netta? Nekkni, ma ḥekmen fell-aɣ d lḥeqq, axaṭer nuklal lmut s wayen i nexdem. Lameɛna netta ur yexdim acemma n wayen n diri." Yezzi ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidna Ɛisa, mmekti-yi-d mi ara d-tas lḥekma n tgeldit-ik." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Ad k-iniɣ s tidet, ass-agi ad tiliḍ yid-i di lǧennet." Ad neḥbes dagi amur-agi amezwaru n leqraya. Nwala dagi ɣef wayen ɛnan amidag, ɣef tiɣilt-agi uqerruy, imi ttusemman aqerruy, Tusemma d alaɣ akkagi, tiɣilt-agi fkan-as isem anda i semmren Sidna Ɛisa. Yenna-d, am wakken i d-nesla yura, semmren-t gar sin yembaṣiyen. Yeɛni d ayen yessewhamen. Zemreɣ ad d-iniɣ ayen i d-yeḍran ass-nni, d ayen yessewhamen aṭas, axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ di Lquds sɛan tanumi, mi ara ḥekmen i yiwen akka s lmut, ttruḥun ad ferrǧen, ẓerren acu ara d-yeḍrun, ḥesben-agi ccɣel mi ruḥen ad ẓren akkagi, am film akka, sinima neɣ ayen. Mazal ar ass-a deg kra n ttruḥun, ttferriǧen, ḥemmlen ad ẓren akkenni. D acu abrid-agi, mačči akken i sɛan akken tanumi, yeḍra-d wayen yessewhamen aṭas, mmi-s n Sidi Ṛebbi yettwasemmer ɣef umidag. Ur yezmir ad yili am wussan nniḍen, neɣ am tikkal nniḍen iɛeddan, lɣaci wehmen deg wayen. Ɣef umidag anda yettwasemmer Sidna Ɛisa, yedɛa ɣur Sidi Ṛebbi, ɣer baba-s, yenna: "Ya baba, ɛfu-yasen, ur ẓrin d acu i xeddmen." Mi ara ḥesseɣ i yimeslayen-agi, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ ijerḥen tasa-w. Yeɛni, axaṭer Sidna Ɛisa yeqbel leɛtab-nni n lmut ɣef umidag, ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ merra. Yerna nekki ass-a, mi ara ttmuquleɣ di tmurt-nneɣ, deg ugdud-nneɣ, mazal ar tura, yeɛni, d ayen i ijerḥen ul-iw, ma ttwaliɣ seg wid i yeqqaren Sidna Ɛisa ur yemmut ara, am akken rran iman-nsen ɣer tama n cciṭan yekkaten amek ara yessedrem lebɣi n Sidi Ṛebbi, asfel-nni yeddren i d-issewjed, i d-ihegga Sidi Ṛebbi i leslak n lumma n ddunit. Yezmer ad ijreḥ wul n bnadem, ma yettwali akka. Kun aql-aɣ dagi, neddukel-d s lferḥ, a gma Ɛli, i wakken ara nbeccer awal, ttebcira-agi n umidag, am wakken i d-yenna, tella d lehbala i ddunit, win ur yumin ara, lameɛna win yumnen tella d tazmert, tella d lferḥ, zemreɣ ad d-iniɣ, axaṭer Sidna Ɛisa ur yeqqim ara ɣef umidag-nni, ur yeqqim ara deg uẓekka-nni, lameɛna yedder, yeḥya-d, yeɣleb lmut. Lmut ur as-tezmir ara ad teṭṭef di tnezduɣt n lmegtin. Nwala daɣen belli, nenna-d belli tlata wussan i yeqqim deg uderbuz neɣ di tnezduɣt n lmegtin. Yella yiwen, yenna-d yiwen wass, yiwen, yenna-d, imi yeɣleb lmut, yenna-d acuɣer i yeqbel ad yekcem ɣer uẓekka. Yezmer ad ixdem akka, atan iruḥ ad sen-d-yessken tazmert-is. Nniɣ-as d ṣṣeḥ, yezmer ad yexdem akken. Lameɛna lebɣi n Sidi Ṛebbi yettefk ad yekcem ɣer uẓekka, ikemmel tira iqedsen ayen i d-xebbren lenbiyat uqbel ad d-yas. Nwala daɣen akeččum ikeččem ɣer tmezduɣt n lmegtin, zemreɣ ad d-iniɣ yesɛa lmeɛna tameqqrant wayagi. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken iruḥ ɣer widak-nni yemmuten akken uqbel, ad walin u ad slen s leslak n Sidi Ṛebbi, s Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi yettwasemmren, zemreɣ ad d-iniɣ ixebber-asen lexbar n lxir i widak-nni yemmuten uqbel, ad slen, ad d-rren s lexbar belli Sidi Ṛebbi yettkemmil lemɛahda yexdem, ayen iɛuhed akken si lejnan n Ɛiden, ikemmel-it, yefka-d amsellek. Iẓedḥen aqerruy n uzrem-nni, cciṭan, lameɛna netta yessazzel idammen-is, idammen imaren ɣef umidag, d lmeɛna n wayagi. Zemreɣ ad d-iniɣ idammen-is, d ayen i ɣ-iṣfan, d ayen i ɣ-d-yewwin leɛfu n ddnubat-nneɣ. Ad nḥemmed Ṛebbi, u ad t-neckeṛ ɣef leslak i ɣ-d-yefka deg Sidna Ɛisa. Nessaram seg wid i d-yesmeḥsisen, deg wid i d-yettmuqulen tidwilin-agi, ad fehmen belli ad walin Sidna Ɛisa ɣer umidag. Zemreɣ ad d-iniɣ d ayen i d-isbeggnen leḥmala, tayri n Sidi Ṛebbi, Baba-tneɣ igenwan, acḥal iḥemmel imdanen. Yenna-d Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, almi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yes ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ihi, a weltma, a gma, muqel, rfed tamuɣli, tamuɣli-m, tamuɣli-k, a gma, ɣer umidag, wali ifassen n Sidna Ɛisa, wali idis-is amek yettwaftek, wali iḍarren-is amek ttwasemmren, ɣef ddemma-k, ɣef ddemma-m, a weltma, ɣef ddemma-w i yemmut Sidna Ɛisa. D lbaṭlat-nneɣ i t-ijerḥen, d ddnubat-nneɣ i t-iɛettben, i t-yewwin ɣer lmut, ɣer lmut-nni yuɛren ɣef umidag. Ihi, a weltma, a gma, ass-agi, leslak, ass-agi d ass n leslak. Ldi, Ldit ulawen-nwen, ɛerḍet Sidna Ɛisa, ɛeqlet iman-nwen d imednuben i tellam, tuḥwaǧem leslak i d-ihegga Sidi Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa, am wakken i d-nniɣ, wa s-d-ɛiwdeɣ, ur teɣlib ara lmut, ur teṭṭif ara di tmezduɣt n lmegtin, yeḥya-d, iban-d, walan-t inelmaden-is uqbel ad yuɣal ɣer igenni. Ihi, tteklet fell-as, ldit-as ulawen-nwen, ad tafem talwit, ad tafem leslak, ad tafem tudert. Ad k-ǧǧeɣ ssiweḍ a gma Ɛli, i wakken ad tkemmleḍ ɣef wayagi, nekki yeččur wul-iw, ẓriɣ amek kini, xaṭer akka Dda Yidir, akka d tidet, ayen i d-tenniḍ, yeɛni, yesɛa azal d ameqqran, ur ufan imeslayen-agi dɣa ad kecmen ulawen n watmaten akk tisetmatin, axaṭer ay d-tenniḍ d lḥeqq, d lḥeqq-ik a Dda Yidir, d lḥeqq-ik ad tettruḍ, d lḥeqq-ik ad tnadiḍ, ad tesɛuḍ leḥrara-agi kat, i wakken ad twaliḍ atmaten tisetmatin, widak mazal ur nessin ara d acu lqima n umidag, i wakken ad ẓren d acu d tazmert n umidag. Akken i d-nniɣ tazwara ula nekkini a Dda Yidir, amidag d tazmert, d tazmert tameqqrant, d ayen i ifettin acuddu, d ayen i yettruẓun leqyud i aɣ-yeṭṭfen, axaṭer inak s tezmert n lmut n Lmasiḥ, axaṭer dinna i yenɣa tazmert n Cciṭan. Cciṭan yeṭṭef-aɣ di talsa, icudd-aɣ di talsa. Cciṭan, neɣ amcum, ixeddem-iyi ccerk neɣ yettaddi-yi akken ad yeṭṭef di leḥwayeǧ yellan yeṭṭfen di lǧessa-inu, d tnefsit-inu. Akken qqaren ad d-yestutwa umeẓẓuɣ, ad d-ibeggen s wallen-inu lḥaǧa ara yeɣwin neɣ ara yawin ar ddnub, ad sxeṣreɣ. Ayen yeṭṭafar umcum i wakken ad yesseɣli lǧessa-inu, lǧessa-inu ad tuɣal am akken nettat i yeṭṭfen. Tleḥḥu lǧessa-inu, neɣ tanefsit-inu, neɣ tafekka-inu d nettat, d nettat i yettawin ar texṣart. Ɣef annect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi d-yusa, yessemmer-itt, ur s-yefki ara azal ad teɣleb-it. Ur s-yefki ara amkan, ɣas akken ikat nettɛac s lkor-agi kat, lameɛna atmaten akked tiyessetmatin ẓran acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Mačči d lmakla ur tetteɣ ara, wakken ur ḥerzeɣ ara tarwiḥt-inu, yeɛni ad qqimeɣ i nnger neɣ d acu, lameɛna Baba Ṛebbi iluɛa-yaɣ-d, issawel-aɣ-d i wakken ad tili tazwara i ṛṛuḥ-nnes i aɣ-d-yefka, ad aɣ-yezdeɣ. Yenna-k, kunwi ad tuɣalem d lǧessa, ad tuɣalem le temple du Saint-Esprit, ad tuɣalem d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen. Acu d lmeɛna n ṛṛuḥ n, d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen? Yeɛni ccehwat-nni i izemren akken ad aɣ-yenɣen, neɣ ad aɣ-iferqen, neɣ ad d-iglen s lmut, yenna-k semmer-itt. Ɣef annect-agi, leslak-nneɣ, lukan ulac win i tt-isemmren, lukan ulac win yewwin ddnubat-nni-inu. Lukan ulac Lmasiḥ ad d-yasen, ad k-d-yini, arwaḥ-d keččini yenneɛtaben, arwaḥ-d keččini ay teskerkireḍ, mazal ad tjebbdeḍ di talsa-nni-inek, ur tufiḍ ara mazal, tuyat-iw ɛyant, aṭas i bubbaɣ, aṭas i yellan ɣef tuyat-iw. Aṭas, Lmasiḥ kan i yezmer ad k-yekkes aṭṭan-nni, ad k-yekkes leɛtab-nni, ad k-yekkes aɣurru-nni kat, i wakken ul-ik ad yesɛu rraḥa. Yenna-k, rwaḥ-d kunwi ibubben, kunwi yeččuren, nekkini ad awen-d-fkeɣ rraḥa. Amek ad aɣ-d-yefk rraḥa? Ad aɣ-d-yefk rraḥa di la croix neɣ d umidag. Win nwala sin, yiwen yenna-yas, sellek iman-ik. Wa yenna-yas, sellek iman-ik, rnu sellek-aneɣ ula d nekkni. Ma d wayeḍ-nni yenna-yas, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, mmekti-yi-d. Il lui a fait une déclaration, yenna-yas, teẓriḍ, ɣef wawal-nni kan i d-yenna akken kan. Yenna-yas, ad k-d-iniɣ, ass-agi ad tiliḍ akked-i di lǧennet. Ass-agi ad tiliḍ di lǧennet. Mačči azekka, neɣ ad xemmeɣ. Neɣ wissen, neɣ ahat, neɣ Ɣef annect-agi, s kra n win yumnen s lmut n Sidna Lmasiḥ, yenna-yas, mmekti-yi-d. Amek ad tḍelbeḍ i win yemmuten ad k-d-yemmekti? Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yaxi lukan d lmut, yeɛni d lmut-nni teṭṭef-it, tɣelb-it, amek ad t-id-yemmekti? Yerna dagi, semmeḥ-iyi, gezmeɣ awal, dqiqa, yenna-yas belli i umeddakel-nni, s uxṣim-nni. Yenna-yas, nekkni d lḥeqq fell-aɣ, ma llan nɣan-aɣ akkagi, nuklal ayagi. Netta d aḥeqqi, iɛqel belli Lmasiḥ d aḥeqqi, iwala, iɛqel ayagi, dɣa yezzi ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas, mmekti-yi-d. Yumen belli ad d-tas tgelda, yumen belli dagi ɣef wakken i s-yefka lemɛahda Sidna Ɛisa, yenna-yas, nniɣ-ak ass-agi kan, ass-agi ad tiliḍ yid-i di lǧennet. Swaswa, yenna-yas, mmekti-yi-d. Mmekti-yi-d. yemmekta-t-id imaren kan, yenna-yas, "Ass-agi ad tiliḍ di lǧennet." Anwa ara k-d-yinin ameslay-agi, ad lukan, ulac. Ihi, ɣef annect-agi, winna tettunefk-as ɣef umidag, ɣef idis-is i yella, yenna-yas, "Mmekti-yi-d." Ihi, bɣiɣ ad ssutreɣ i yal yiwen yesɛan nniya, i d-yettwalin ass-agi, ma tebɣiḍ, a Dda Yidir, yal yiwen i d-yettwalin tadwilt-agi, ad ijerreb, ad s-yini, a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad k-qebleɣ, bɣiɣ ad yi-d-temmektiḍ di tgelda-nnek, mmekti-yi-d ass-agi, axaṭer bɣiɣ ad qebleɣ, efk-iyi-d tazmert ad qebleɣ asfel-agi, ad qebleɣ lmeɛna n la croix-agi. Ma yella kra n wugur ur zmireɣ ad t-fehmeɣ, di leɛnaya-k, ɛawen-iyi, ama s tekci, ama s tergit, ama s la vision, neɣ lḥaǧa akken, lḥaǧa ara yi-d-iɛawnen, i d-ifken akka afud ad fehmeɣ lamer-agi n umidag. Amidag, deg umidag i d-nemlal deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad nekcem ar tgelda n Sidna Lmasiḥ. D tawwurt, la croix neɣ amidag d tawwurt, neɣ d tasarut i lǧennet, neɣ i tgelda n Sidi Ṛebbi. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ s nnig ubrid, nnig ubrid, neɣ ddaw ubrid, neɣ abrid nniḍen. Ulac nnbi, ulac win i d-yusan ad ak-d-yini, "Nekkini d tasarut, neɣ nekkini d tawwurt." Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-ak-d, "Nekkini kan i d tawwurt. Mmuteɣ fell-ak, mmuteɣ fell-am a weltma, arwaḥet-d kunwi ar ɣur-i, kunwi ineɛtaben, ad wen-d-fkeɣ rraḥa." Rwaḥ kemmini a weltma yellan d tagujilt, kemmini yerwan lḥif, neɣ kemmini yerwan, yeččan tiyita, ass-agi Sidna Ɛisa ad am-d-yefk rraḥa, axaṭer tiyita-nni kan yewwi-tt netta ɣef umidag. A Dda Yidir, mačči d yiwet, mačči d snat ara d-nesmekti, neɣ ara d-nini ɣef lmeɛna n umidag-agi kan, lameɛna aṭas n lenbiya, déjà, Icɛaya yenna-t-id uqbel ad yeḍru wannect-agi, yenna-k ad yenneɛtab, ad yemmet, ula d awal ur t-id-yeqqar, lameɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi, yextar-it d izimer, ad yili d izimer, axaṭer ur yexdim kra n diri, axaṭer yuklal ad yili d win ay d-iṭrunin, ad sen-yekksen akk leḥkem i tezmert n ṭṭlam, i tezmert n wemcum. Ihi ɣef wayagi, ɣas akken nettwali tamsalt-agi, axaṭer urfan atmaten akked tiyessetmatin ad ɣren tamsalt-agi, wa ẓẓallen, axaṭer tettkemmil makken yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yas-d ɣef umidag, yenna-yas-d, "A Baba Ṛebbi, ɛfu-yasen, axaṭer ur ẓrin ara d acu ara xedmen." Daɣen yettkemmil-d taggara, mbeɛd makken nwala imaren leḥjab-nni kan iferqen, dayen tzemreḍ tura, yelli tawwurt, dayen ulac tura Sidna Ɛisa Lmasiḥ yelli tawwurt, lmut ara yeṭṭfen neɣ ddnub ara yeṭṭfen amdan, c'est fini tura. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta, izmer ad k-d-iniɣ, i d abrid, netta mačči kan d abrid amecṭuḥ, meɛna akken i s-qqaren, zmer-it-nni d l'autoroute a Dda Yidir, ɛeddi kan. Awer ufan kan ad d-taseḍ, ad d-sqedden watmaten akked tiyessetmatin, ad d-ruḥen ar Lmasiḥ, ad t-ɛerḍen, ad ẓren ma dɣa d ṣṣeḥ d leslak. Amin, amin. Illa daɣen, bɣiɣ ad d-smektiɣ ayen i d-nenna akken ussan iɛeddan deg yiwet tedwilt ɣef lemtel-nni n wamek yerfed Musa azrem ɣef usɣar akka deg uneẓruf, di lxali, i wakken kra n win yeqqes uzrem akkagi, ma yerfed allen-is, ad imuqel azrem-nni ɣef usɣar, ad yeḥlu, ad yemneɛ si lmut. Nwala amek i t-id-yudder di Lɛahd Ajdid daɣen belli Sidna Ɛisa yuli ɣef usɣar, yettwasemmer ɣef usɣar. Ayen i yettraǧun seg umdan ad yerfed tamuɣli-ines, ad imuqel ɣer win yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi, yeqbel ad yettwasemmer seg umkan n yimdanen. Yeqbel leɛtab-nneɣ, lbaṭel-nneɣ i t-yewwin, am wakken i d-yenna Icɛaya, d lmertat-nneɣ, d ayen nexdem akk i t-inuklalen nekkni, iɛebba-t, yeqbel ad t-iɛebbi Sidna Ɛisa. Yella daɣen, zeɛma nezmer ad nernu kra n tseddarin ar zdat, neɣ? A Dda Yidir, ma tsemḥeḍ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Amidag, mačči d taggara-ines, acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ilaq ad d-nesmekti, amidag yettawi, ulabud, d ayen ilaqen, amidag ad aɣ-yawi à la résurrection, neɣ ar ḥeggu n Lmasiḥ. S kra n win yumnen s lmut n Lmasiḥ, yellan d leslak, i d-yettawin, iteddu-d, axaṭer mačči d taggara, lameɛna iteddu-d ar taggara yellan d ḥeggu n Lmasiḥ ass wis telt ayyam, yettmuddun ḥeggu-agi i yal yiwen yumnen s lmut-is. Wala d abrid si lmut ar tudert. Ula nekkni nettwaɛreḍ i wakken ad neṣleb, i wakken ad nsemmer iman-nneɣ, ttusemma tudert-nneɣ. tudert-nneɣ taqdimt, i wakken ad nidir tudert tajdidt. Bɣiɣ ad kemmleɣ kan kra n tseddarin, fin-id f lmut n Sidna Ɛisa. Yenna-d ad tili d leǧwahi n 12, yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt merra armi d 3 n tmeddit. Leḥjab yellan deg umkan iqedsen di lǧameɛ icerreg di tlemmast. Sidna Ɛisa iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen: "A Baba, atan ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik." Mi yenna imeslayen-agi, yeffeɣ-it ṛṛuḥ. Lqebṭan-nni i yeẓran ayen yeḍran, yettweḥḥid deg Sidi Ṛebbi, yenna: "S tidet, amdan-agi d aḥeqqi." Lɣaci akk i iheddren dinna, i iḥeḍren dinna, mi walan ayen i d-yeḍran, ḥeznen, uɣalen syenna kkaten deg idmaren-nsen. Widak akk iḥemmlen Sidna Ɛisa qqimen di lebɛid, ttmuqulen ayen i yeḍran. Llant gar-asen tilawin i d-yeddan yid-sen si tmurt n Jlili. Nwala dagi daɣen ayen i d-yeḍran, tusemma yejreḥ wul n baba-s i t-id-iceggɛen. Yeḍra-d ula d iṭij, iruḥ iɣab di tlemmast n wass, yenna-d anda nniḍen ɣef win ɛnan amkan-agi, yenna-d iẓekwan. Iẓekwan ldin-d, lmegtin ffɣen-d deg uẓekwan, aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran. Xaṭer d mmi-s n Sidi Ṛebbi i yerran tarwiḥt-is, yerna mačči d lmut i tt-ikksen, neɣ i t-iɣelben, am wakken nesla i dagi, yerra tarwiḥt-is, ṛṛuḥ-is, gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken ara iɛeddi di lmut-nni ɣef umidag, ad yekk, yerna tlata wussan di tnezduɣt n lmegtin. Ad neḥmed Ṛebbi, u ad t-neckeṛ, a gma Ɛli, ɣef lecɣal-is, ɣef umidag, anda yemmut Sidna Ɛisa, lmut-is nestenfeɛ ass-a s liman-nneɣ yumnen belli Sidna Ɛisa, ma d win ur yebɣin ara ad yamen s umidag, d acu ara s-d-nini? Ur nḥerres yiwen, ur nḥerres, ur nettḥettim ɣef yiwen. Awal n Sidi Ṛebbi nehder-it-id belli yenna-d kra n win yumnen yes, ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ilaq amdan ad yissin belli Sidna Ɛisa yettwasemmer ɣef ddemma n lluma n ddunit merra. Ixelleṣ ṭṭlaba, ixelleṣ leḥkem n lmut-nni yuklal umdan, yeqbel ad ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Lmut-is d ṭṭlaba-nni i nettmulas, i nettwales, tusemma s lmut-nni, leḥkem-nni n lmut, i Sidna Ɛisa yeqbel i wakken ad ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Tanemmirt a Ɛli ɣef uɛawen-ik, tanemmirt ay atmaten yessetma ɣef tmeẓẓuɣt i d-tefkam, tesmeḥsisem-d i wawal n Sidi Ṛebbi. Nessaram belli ama d taẓallit n gma Ɛli, ama d ayen i d-nenna akkit dagi, d ayen ara ken-yawin, u ad kunwi ad tkerfem tagecrirt, ad tɛeqlem belli Sidna Ɛisa, mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, yeqbel i wakken ara yemmet seg umkan-nwen ula d kunwi. Ixelleṣ ṭṭlaba, ṭṭlaba-im a weltma, ixelleṣ ṭṭlaba-ik a gma, ixelleṣ ɣef ddnubat-nwen irkul. Yettraǧu deg-wen ass-a, mačči kan ad txedmem kra n lefɛayel, lameɛna ad tamnem s-yes. Ad tamnem, ad tɛeqlem belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi ɛlayen, ixelleṣ, yemmut fell-awen irkul. Ad ken-ibarek Ṛebbi, qqimet di talwit, ar tufat.